Siseme phaa ke kumngxongo emva kokuyise watshona emlanjeni yokhangela yena ke. Umngxongo uzele bani? Umngxongo uzele unyana wakhe uMphosisibini. uMphosisibini uye wabena wanabafazi abathandathu. Kwaba bafazi bathandathu wanezindlu ezintandathu. Kwindlu yakhe yokuqala uye wazala uBomvu. Yiyo le nto kuthiwa kwamangxongo abomvu okanye amangxongo akwabomvu. Yiloo ndlu leyo, ayekuba kuthiwa ngamangxongo anomahluko kwamanye. Ngamangxongo ebizwa ngoba ngamangxongo abomvu kubethiwe ngobomvu lo wendlu enkulu yamangxongo. Kwazolandela intombi ekuthiwa nguNonzaka. uNonzaka nguluzala amanzaka. Emva kwaye wazozala uMpofu, amaMpofu. Amanzaka ke ngala aphaya komalanti komaTatiyele Heshele, nakolantika apha naselento, kwamaqhutsa ngapha komaTamata. Alapho kanye khona amanzaka amaninzi khona. Then amaMpofu uzawathola kwindawo ekuthiwa xa upheka elisuthu, indawo apha kuthiwa yilantika iQhashasneck, kule ndawo inobhumoyi, maninzi phaa khona amaMpofu. Kwakuthiwa nguMpofu ke kuba kuthiwa wabulala impofu ngesandla, wayekhaliphe kakhulu. Yindlu yasekunene ke leyo kaMphosisibini, unyana kaMngxongo. Ize emva kwakhe kwazozala uMbuwane. uMbuwane yile ndlu phaa eXhorha. Emva kaMbuwane kwazozalwa uDakada. uDakada ulapha ayicofa imvaba. Le genge lapha ecofa imvaba yamangxongo yindlu kaDakada leyo uyophuma ngapha elantikeni eQueenstown napha eSada apho kuphethe khona ifani yakwaHebe. NgoDakada abo, yile ndlu incinci yabaThembu leyo. Izime kanjalo ke izindlu zabaThembu. Then kule ndlu ke ngoku enkulu kaBomvu. uBomvu uze wazala uNgubhana. uNgubhana ke yena ke wazozala uNgxixho. uNgxixho wazozala uHlazo. So ima apho ke indlu yabaThembu. Kutheni abaThembu ke bengezonkosi ngaphandle kwaloo nto ibalisa ngayo uSesate? Kwenzeka ibali, unyana kaMngxongo uMphosisibini wathi xa ezekela unyana wakhe uBomvu, enzeka kuNoni, intombi kaNoni, uNoni ozala ozala noNtsayibana bezalwa nguNkovane. La maqwathi ke bendithethe ngawo asuka kuMtshutshumbe. Wathi ke uMphosisibini yena akasoze iinkomo ziphelele xa enika amaqwathi, ngoba kaloku amaqwathi ebewaphe umhlaba. Kwenzeka ke kwaliwa imfazwe. Ekuliweni kwakhona ke ngoku imfazwe, unyana kaNoni wokuqala waswelekela kuloo mfazwe, woyiswa ke ngoku uMphosisibini. Nantsi ke ingxaki amangxongo aze kucasiba kukho uqhagamshelwano phakathi kwethu nale genge ke yabanye enye indlu le nendlu kaZokhlomo in particular. Wathi xa kuliwa ke apho ke, xa uMphosisibini eyocela kokwabo kuNdlunkulu uba makazoncediswa, zange bamhoye kuba bebesoyikisela ntoni? Ukuba bamhoyile uzawukleyima ubukhosi bamangxongo back, uba ngamangxongo la afana uba into yoba aphethe kule ndawo kabuyele ekhaya. Zange bamhoye. Nangoku ubuyaqaphela kuba kuncinci kuMadlomo xa ebalisa ngembali yabaThembu bammenshine uMngudi. Abacingi, bayoyika loo nto leyo. Kuba babaleka le nto yokubana obu bukhosi yayingengobabo. Masiye kulo mcimbi wamanzaka ke. uNonzaka nje bezala uNzaka. Kukho ke ngoku ingxaki nengxubakaxake lapha kule ndlu kaMangxongo, kule ndlu kanye kaNzaka. Abanye babo esingazi kodwa bathi ke xa bethetha amangxongo bathi uNzaka okanye isizukulwana sikaNzaka siye sanayo indawo yokuzilanda bazise kulotata, kuba kaloku umntana intombi uba ngumntana lapha. Abanye babo bathi xa bezithiya bathi bangoNzaka uSophitshu, ooBhomoyi, ooMthembu, ooNtwenyana yakulokhazela, inkonjane enyama evela emafini. Kodwa bathi ayingomangxongo bona, bayazeka kangoba bawazeka amangxongo. NgamanZaka ke la kuthiwa azilanda. Amanye amanzaka ayambiza uZondo Sophitshu uNgqolomsila, bambiza uvela bembhensele ngesaa sizathu bendike ndasichaza sikaDlomo.
kuba besithi uDlomo yayingengomntana walapha, so abazibandakanyi njengabantoni njengoba bamvela bambhenzele bona, ngoba kaloku uvela bembhenzele yayinto kaDlomo, uDlomo ungengowalapha. Bathembu, mandime apho ke, enkosi.